Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berita edisi Rabu 19 Maret 2025 hadir pada hari ini. Bersama saya Amanda Tabira, inilah berita Tapal Kuda selengkapnya. Ke berita pertama pemirsa, angin kencang menyebabkan pohon tumbang di sejumlah titik di Kabupaten Bondowoso. Petugas BPBD lakukan evakuasi utamanya pada pohon yang menutupi badan jalan. Tercatat sebanyak 10 pohon tumbang akibat angin kencang disertai hujan dengan intensitas sedang terjadi di beberapa wilayah berbeda di Kabupaten Bondowoso. Lokasi tersebut antara lain di Desa Wonosuko, sekitaran SMP 2 Maesan, Kecamatan Maesan, Desa Grujugan Lor, Pakuniran, Kecamatan Maesan, Desa Tamanan, Kecamatan Tamanan, Jambe Sari Darussolah, Desa Kejayan, dan Desa Koncer Kidul, Kecamatan Tenggarang. Kebanyakan pohon yang tumbang melintang di badan jalan menutup arus. Ada juga yang tergantung di kabel-kabel listrik. BPBD membentuk tim menjadi beberapa regu sehingga semua titik dapat tertangani dengan cepat. Diimbau kepada masyarakat untuk berhati-hati saat berkendara jika terjadi angin kencang. Hindari pepohonan rimbun saat berteduh di pinggir jalan dan lakukan pembersihan dahan jika terdapat pepohonan rimbun di sekitar rumah. Mana tidak ada kepentingan yang mendesak, tidak perlu keluar. Dahan-dahan pohon yang ada di rumah dan sebagainya tolong dipangkas dan lakukan kerja bakti secara mandiri dan berkala. Rizky Setiawan, CTV.